Yo ka di kama je kah? Iyo, Bang. Iyo, Bang. Dah iyo-iyo deh, ko lah sakali duo kali deh, mereka dah manumbuak taruih se deh, di kama. Kalua aja lagu ciek den. Ah, manumbuak je deh. Iyo, Bang, kan. Payah-payah jadi pelagu se kalian surang. Penyanyi, Bang. Penyanyi. Ini kok alah ka namonyo lah. Iyo. Iyo, Bang. Penyanyi, pelagu, rugi je den. Iyo, lah, betul, betul. Manumbuak taruih. Ah, neko sia lah macam bo. Oke, dulu lah, Bang. Pak Irul. Irul. Bang. Lai kau pandai balagu? Ah, cubo lah. Cubo, Bang. Jan nangih, Bang. Patang kan di lampu ini ka batu. Penguncian ya, Kak? Nangih, Bang. Naik, naik, tiarah pada gulo, Bang, Bang. Eh, Bang, indak aku pitih duit, Mak. Iyo, iyo, iyo. Pitih duit, Bang. Bala tinggi, Bang. Bang, lagu tadi, Mak. Itu, itu, itu. Bilo den kana. Hati. Ah, lah, Mak. Kalau nampak suaro dia, Mak. Dak iyo nah. Lah nampak bilang dia, Mak. Mak, macam Bang pandai. Lah, dak itu-itu sajo, saluang ka saluang, saluang ka saluang, basi ka basi, dak itu pandai. Saluang dia nambuh, saluang ka Bang. Bang, baturuk dia, Bang. Jadi. Katigo, Bang. Ha. Tulalit, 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 lilut, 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 lilut. Itu, Bang. Tiga, empat. Tulalit, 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 lilut, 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 lilut. Ah. Coba ya? Ya. Dengar ya, Bang, deh. Deh. Biduak ketek lah dilamun, bak nan hanyainyo ka ulu, tibo angin mangko ka tapi, ai Tuan ai di manyo kini. Tulalit, tulalit, tulalit. Tampak lai batamu indak di malahat, indak ka dagu, takilan baso dalam ati, iman di dado diguncangnyo. Tulalit, tulalit, tulalit. Nan ka parah lah batanam, jaguang-jaguang ditanam, tapi banda di manyo kini, ai di manyo, ragu den dinyo, ai lalai, ai. Cincin sudah lah kalingkiang, kuduang inai tatumbuak kuku tangga. Rasa den dinyo, ai Tuan ai, di ma lah nyo kini, onde sayang, oi. Ah, apo dapek, Pak? Ko iyo bana, Mak. Aduh, Mak. Iyo santiang macam ini. Beda kan, Pak? Beda. Pakai buliah maneko, Pak? Buliah, buliah. Iko lah cocok bana, Mak. Nah, dia tukang kumpua pitih. Lah bayang pitih tigo dia, Mak. Bom tu, Bang. 3 miliar. Baru. Ha. Dapatkan di kaset-kaset terdekat di kota anda dan di negeri anda.